Ekipa husi órgaun eleitorál husi STAE no CNE relata preparasaun eleisaun prezidensiál ne'ebé sei hala'o iha tinan 2027 ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Bainhira remata hasoru malu Vise-Prezidente Komisaun Nasionál Eleisoens, Domingos Barreto, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pite, Segunda ne'e hateten, ohin mai relata preparasaun ba eleisaun prezidensiál ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Ohin ami iha enkontru ho Sua Exelénsia Prezidente. Nia objetivu ne'e atu mai update de'it ami-nia preparasoens ba CNE nian ba eleisaun prezidensiál ne'ebé maka sei akontese iha 2027. I ami aprezenta mós katak ami-nia mandatu CNE nian ne'ebé maka remata ona iha fulan ida-ne'e, iha ida-ne'e mak ami relata ba Sua Exelénsia Prezidente. Iha fatin hanesan, Diretór Jerál, Sekretáriu Tékniku de Administrasaun Eleitorál STAE, Elviro Fernandes Moniz hateten, mai relata preparasaun ne'ebé STAE no CNE iha ba Xefe Estadu. Iha hasoru malu ne'e, STAE mós aprezenta nia preparasaun, medida saida de'it mak STAE halo para bele hasoru eleisaun prezidensiál, no preparasaun STAE nian mak halo resenseamentu la'ós iha rai-laran de'it, maibé iha rai-liur mós. STAE mós aprezenta ninia preparativu sira, medida saida de'it maka STAE halo para depois bele hasoru eleisaun. Ida mak ohin liga ho ita-boot pergunta sira kona-ba resenseamentu. La'ós iha rai-laran, mas iha rai-liur. Ne'e ohin ami aprezenta ba Sua Exelénsia, ami aprezenta númeru eleitores ne'ebé resenseadu tiha ona, i númeru eleitór ne'ebé maka atualizadu tiha ho biométriku nian, i aprezenta mós iha rai-liur bainhira maka atu halo atividade ne'e. Entaun, Sua Exelénsia, depois ita STAE bele partilla informasaun sira-ne'e iha formatu ida, hanesan relatóriu ida, para depois Sua Exelénsia bele kaer. Emerenciana Pinto, STL News.